Hi bantukin caan ṭha kan hun hmuh khawh ṭhanmi hi Bawipa dawtnak thawngin a si. Kei zong ka tluk ka tlak lo bu tein hika hin tawlreltu upa hna nih zawnruahnak he dawtnak he siaherhnak he caan nan ka pek i nizan le tihni lawng kha si loin nihin zong ah hin nan hmaika ah dir kho ding in caan ka hun hmuh ca hin tawlreltu upa hna nu lei rianṭuantu nan cung ka lawm tuk ti kha hika hin hmasa bik ah vun langhter ka duh. I atutan i kan kan top kan biatlang cu Bawipa a ṭihmi nu ti khi a si i hla zong ah khan an vun sak, kan nu le hna zong nih an sak, kan fale hna zong nih an sak, mino hna nih an hun sak. Bawipa a ṭihmi nu ti kha a si i atu chun caan zong ah hin cu he pehtlai cun ka rak i thimnak a ruang kha ma cucu a ruang cu si. Hika hin kan topic zong kan tlangtar zong um ko na tein khan Bawipa a ṭih ṭih lei he pehtlai in khan vun langhter kan duh i atu tu ah hin cun Bawipa a ṭihmi nu ti nu ca lawng va chim kha si ti loin khan nu pawl tu nih khan hika i a rak i pum khomi kan dihlak te he sawm kan in duh hna i cucu an dih an dihlak ai in khan atu ah hin kei nih khan ka hun chim dingmi kha a si i Bawipa hi ṭih deuh hna usih ti kha tuchun caan ah hin sawm kan duh hna. Bawipa hi ṭih deuh ko hna usih ti kha tuchun caan ah hin i ruah ding in khan sawm kan duh hna. I kannih Baptist pawl i kan chimmi thawngṭha chim hi zei kan ti la, amen pek awk khi a um tuk lo. I zei ruang kan ti si cun amen kan pek khawhmi pawl cu Bawipa a ṭhatnak kan rel tikah ti, Bawipa kan cung i a ṭhatnak he kan rel tikah Pathian nih a kan dawt, a kan khamh, a kan zohkhenh, damnak a kan pek, thluachuah tampi a kan pek ti i Bawipa a ṭhatnak kan vun rel ah khin amen pek khawh awk lawng te khi an si hna. I cucu tuchun caan hi a rocar pah lai tlawmpal te cu e asinatein khan kan nih cu a cang cangmi kan si tikah khan Paul Bible cathiang chung zong khan Paul te hna nih Khrihfabu hme tete hmen kha, Khrihfabu a derhka tete hmen kha cawnpiak hna tikah khan Bawipa cungah i lawm u ti lawng kha cawnpiak hna lo, khate khan nung khate khan nung u ti kha cawnpiak lengmang hna caah khan e hika hin tuchun caan zong ah hin a thar in kan hngalh tuk cang ko mi kha Bawipa ha ṭihzah deuh ko hna tuah usih ti te kha hika hin sawm kan duhmi hna kha a si. I Bible cathiang kan rak relmi hi phungtluk bia chung le Biakam Thar chung kha an si i hika Bible cacang i kan hmuhmi kan Bible chungah hin Bawipa ṭih, Bawipa ṭih timi hi tampi hi a langhter lengmang. Pathian ṭih u, Bawipa cu ṭih u ti, Bawipa ṭih cu fimnak hramthawknak a si hei ti bantuk, Bawipa khi dantatnak, dantat a hman ca i ṭih a herh te hna zong khi a lang. Bible cu chungah hin Pathian ṭih a herh zia kha tampi kha a langhter i cu chung te ahcun hika hin phungtluk bia dal riat rianak 13 te kha tuchun caan ah hin thazaang lak dingah ka rak relmi kha a si. Hi cacang chung i a dang cacang kha a huapi chim lo in khan hi cacang chung te i kan hmuhmi Mirang holh in fair a timi te, Bawipa ṭih, ṭihzah tiah a kan lehpiak ko. Lai Bible ahcun ṭihzah tiah khan a kan lehpiak ko i Amarang a hman ahcun fair timi kha a si. I hihi a hmanmi te hi kan zoh tikah khin thil pakhat khat kan ṭih i kan tha a ther hei ti bantuk bana bia thawngpang kan theih ti, kan pawng ah thawngpang kan theih duk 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 ti, kan thin a phan, kan tha a ther phun ṭih kha a si lo ti khi ka hin kan hmuh khawhmi a si. Hlan lio ah sianginn kan rak kai lio ah kan nih te hna tangkua tanghra rak kai lio cu phung tuk kha rak um rih te. Hika hin hei chim ko ning lo maw, kan siapa a pum a pum lo sia zamang kha kan rak ṭih ngai ngai ṭhat ṭi tak khan a sa ngakchia simi paopaoh nih nan thei cio lai ti. Siapa kha kan rak ṭih ngai ngai ma kha zei kan ti lai, folen tuah tansi tuah te hna kha kan rak hnu bal hrimhrim lo. Keimah pumpak ka ruah tikah te tangkua tanghra kha khi ka khin ṭha ti tak khin ka rak kai i ka rak hnu hrimhrim lo i ma kha kha zeidah si tiah cun thinphan lei khi khin aa pehtlai mi si, pakhat khat dantatnak a ka pek sual lai ti i va ṭih khi a si. I ma cucu bantuk ṭihnak cu hika i Bible cu chung i a chimmi ṭihnak phunphai khi a si lo. I voikhat cu ka hawinu nih a ka chimh i khua pakhat ah khan ti innchungkhar pakhat kha, anmah innchungkhar kong kha si i khualtlung kha an ngei i an inn chungah khan he ti khan kuak kha an zu thluahmah. Kuak kha an zu an inn kha khi inn chungah khin vai a va nam ngai i makha kha a va sik hna i tuhnu cu inn chungah cun kuak nan zu ti lai lo ti kha a va ti hna. I makha leng ah khan rian a va ṭuan zanlei kha a rak ṭin i a ṭin lio ah cun a hmuh hna ah khan cun kuak kha an zu lo sinatein khan inn chung khan kuak rim kha a rak nam tuk. A khan thaizing kha a va kal rian kha a va ṭuan a rak ṭin i vai amah an vun hmuh sin tein khan ani cehmi te khan hung le khan dep tin khan inn chungah khan dep tin khan an vun chiah hei ti bantuk kha hei chim i a chimmi cu vai a ṭih lawng an ka ṭih i an ka upat lo tiah a ti i ka langhter duhmi cu cu bantuk cu annih nih an ṭih dan cu a kan sik sual lai te a thin a hong sual lai ti i ṭihnak khin an rak ṭih upatnak a rak i tel lo ti kha amah nih a hei chimmi khi bia kan i hei ruahnak a hei chimmi kha a si. I ka langhter duhmi cu atu i a cunglei i kan relmi ṭihnak kan timi cu Bawipa ṭih kan timi cu Bawipa nih khan kan ṭih lo ahcun ti kan ṭih lo ahcun dan a kan tat sual lai kan ṭih lo a si ahcun hell kan va tla te sual lai kan nun chungah hin harsatnak pakhat khat kan tong sual lai ti zawtlaknak kan tong sual lai ti i kanmah lei ca zawn i ruat i Pathian va ṭih kha hika hin a chim duhmi a si lo. Cu bantuk ṭihnak kan timi cu Pathian ṭih kha si lo khin kanmah zawn i ruah tu kha a si. Kanmah harnak kan ton sualnak hnga lo te kanmah hell kan tlak sualnak hnga lo i kanmah zawn ruah ṭihnak phun khi cu bantuk ṭihnak cu a rak si. I hika hin Bawipa ṭih kan timi chungah hin ṭih zei kan ti lai i toidornak le upatnak aa tel zungzal ti kha tuchun caan ah hin vun langhter ka duhmi a si. I naite nizan ti ni ah khan a si nu le pawl zong Bawipa ṭih kan timi cu hramthok bia khan zeidah si ti khan ka hei hal hna i pahnih pathum nih khan Pathian nawl ngaih ti a nawl zulh a si tiah an khan an hei phit an hma khi an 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 bia kha a dik tuk hringhran. Hebrew biafang le Greek biafang in fair kan timi kan vun zoh tikah hin ṭihnak kan timi kan zoh tikah Hebrew ah cun yer tiin a hman i Greek ah cun phobos tiin khan a hman tiah an ti. I cucu yer a si zongah phobos a si zongah a sullam te a biafang anmah biafang root word kan ti lai cu te anmah biafang hram te Bible an lehnak a hram te i a sullam te kan zoh tikah hin reverence timi le respect kan timi te hi a sullam a si e ti kha vai mifim thiam hna nih Bible hrihfiah an ṭialmi chungin kan hmuh khawhmi a si. Chim ka duhmi cu Bawipa ṭih tiah hi Bible cang i kan zoh tikah hin a ti duhmi cu zeidah a si tiah cun upatnak lei kha aa tel zungzal ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. Mah dih cun Pathian a thianhlimnak le Pathian a ṭhatnak kha hun hngalh a ti hmat hun piu ti kawl in cun Pathian a ṭhatnak Pathian a thianhlimnak kha zakhat ah zakhat fiang te i hun hngalh i cu a thian caah cu a ṭhat caah Pathian cu hun upat cu lawng cu si lo mah zong nih khan cu a thianhlimnak cu hun i hrawm cu a ṭhatnak cu hun i hrawm nun khi Bawipa ṭih nun cu a si ee ti kha hi cathiang chungah hin kan hmuhmi a si. Phundang kan chim ṭhan a si si ahcun Pathian a thiannak he aa ralchanhmi thil le a ṭhatnak he aa ralchanhmi thil paohpaoh va hrial khi Bawipa ṭih cu a si ti kha hi cathiang chungah hin kan hmuh khawhmi cu a si. I cu Bawipa ṭihnak nih cun sual huatnak a chuahter, thil ṭhalo huatnak a chuahter i cu sual chungah cun hika cathiang chung i kan hmuh kan vun relmi kha cu porhlawtnak te hna, ruamkainak te hna, cun sualnak lam a simi paohpaoh thil pawl mah dih in cun a dik lomi thil paohpaoh kha sualnak tiah kan relmi cathiang chungah khan kan hmuh khawhmi a si. I sual kan timi hi thil pakhat khat va tuah sual lawng khi a si lo. Mirang holh in cun mistake kan ti lai cu va i palh sual thil pakhat khat va tuah sual lawng khi si loin khan sualnak kan timi cu zeidah a si tiah cun Pathian doh khi a si. Pathian duhnak he aa ralkahmi thil va tuah. Pathian a sining he ralkah in rian va ṭuan ti kan biakmi kan Pathian a duhnak he i ralkah in rian ṭuan le khua kan ruahmi zong kan nunnak i kan tuahmi zong kan ka a chimmi a si zong ah i Pathian duhnak he aa ralkahmi Pathian va doh khi hika hin sual tuah tiah kan hmuhmi cu a si. I kan biakmi kan Pathian cu a thianghlim tukmi Pathian a si. Pathian a thiannak Bible cang ah tam tuk kha kan hmuh. I kan biakmi kan Pathian cu a ṭha tuk hringhranmi Pathian a si. An a sinak chungah hin ṭhatnak khi aa tel. Pathian sinak chungah khin thiannak khi aa tel. Pathian cu a ṭha lomi a pelte hmenh a tuah bal lotu Pathian a si. Cu Pathian cun hin ah a biami kan si. Cu Pathian nih cun a Fapa Jesuh Khrih thisen in a run thiantermi mithianghlim kan sual ko na tein khan ti mithianghlim tiah run timi a thianghlim tuk tiah run cohlanmi khi kan si. Cucu kanmah Khrihfa kan zumhnak ah kan zumhmi cu a si. Cu ruangah cun nihin ni caan ah kannih cu kan biakmi kan Pathian kha a thianghlim tukmi Pathian a si caah sualnak zeihmanh a tuah bal lomi Pathian a si caah cu Pathian nih cun sualnak tuah lo ding in run khammi thianghlim te nun ding in run khammi a fapa Jesuh Khrih thisen in run ṭawl i run thiantermi misual thiang tiah ka fanu dawt ka fapa dawt tiah run auhmi minung kan si. Cucu a thei i cucu a cohlang i phundang kan chim a si ahcun a hrin ṭhanmi minung nih cun vawlei cungah hin sual tuah hi kan i nuamh awk a si ti lo ti kha tuchun caan ah langhter ka duhmi a si. Sual le sual lo ti cu kan thei tuk ko cu mu. Bawipa nih zei hi dah a duh, zei hi dah a duh lo timi hi kan i fiang tuk ko. Cucu thlarau a ngei cangmi hna, Pathian thlarau nih thawmh cangmi hna nih cun cucu thleidan khawhnak cu kan ngei tuk hringhran ko. I sihmanhsehlaw a ṭha lo ti kan hngalh ko bu in cu a ṭha lomi tuah cu kan i nuamh tuk rih a si siah cun ngaihchiat awk ngaingai khi khawh a si cu ti. Cu ruangah cun nihin ni caan ah a biapi tuk hringhranmi cu sualnak hi kan tuah ti lai lo ti kha minung kan si chung cu kan chim kho lo i kan i zuam ko lai natein kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw a biapimi cu cu sual tuah cun i nuamh lo tu kha a biapimi cu a si. Sual tuah ah hin i nuam hna hlah usih. Ṭhatlonak biachim thluahmah hin i nuam hna hlah usih. Te Pathian duh lomi rian ṭuan ah hin i nuam hna hlah usih. A dik lo hi thil cu a dik lo ti kan hngalh komi tuah ah khan i nuam hna hlah usih. Kan i nuam lomi thil tuah cu sau kan zuam lo cu. Cucu a ṭhathnemnak si. Kan i nuam lomi thil tuah cu sau kan zuam lo. A nuammi thil tuah belte kha saupi zong khi kan tuah khawh. I cu ruang cun tuchun caan hin sawm kan duhmi hna cu thil ṭhalo tuah hi i nuam hna hlah usih ti kha a si. I kan sawm hna tinak hmenh in kan si awk a simi khi si. I nang le kai Pathian nih run thianter cangmi Bawipa cu ka pa ka pa ti a au cangmi cheukhat nih cu ka nu ka nu ti zong a si lai cu mu. Kannih pawl feminist legenda chimi kan si. Pathian kha ka pa ka pa tiah a au cangmi Pathian fapa dawt Pathian fanu dawt nih cun kan sinak chung hrimhrim ah cun ah hin sual hi a huatu ding kan si. Sual he hin aa nuamtu ding kan si hrimhrim ti lo ti kha hika hin langhter ka duh. Bawipa ṭih cu sual huat a si. Cathiang chungah tunai kan relmi kha a si. Cu sual pawl zeidah a si? Anih nih cun a vun langhtermi kha a si. Dinlonak vialte zong hi sual an si kha. Kan ram ah zeitluk in dah dinlonak a tam? Hei ruat ko law ti. A thli thup in ti midang zei kan ti lai zei rel lonak midang fahnak midang lungfahnak chuahpitu khua kan ruahmi vialte thil kan tuahmi vialte Khrihfabu chungah siseh zatlang nun ah siseh kan company rianṭuannak ah siseh cozah kan i uknak ah siseh ti tulio kong hi cu kan vun chim lem lo maw i ka langhtermi cu nifate kan nunnak ah innchungkhar khar khua kan saknak ah a dik lomi zeitluk in dah kan ram ah a tam injustice tiah an ti ti a dik lomi kan ram ah zeitluk in dah a va tam lenglang in hmuh khawh a si lomi chunglei in dik lonak thil kha zeitluk in dah a va tam ti kan hmur kan ka kan chimmi vialte biakinn chung kha nun khi va tah ding kha si loin a leng kan nun kha vun i ruat cio hmenh u nangmah pumpak na nun zong vun ruat ve hmenh law kan chung kan ruahmi vialte ha an thiang hna maw kan ka kan chimmi pawl he ta thianhlimnak a thiangmi bia an si hna maw te kan ka kan chimmi kan lungthin kan ruahmi nu le va hna chin thawng tang a bia kan i ruahmi hna Te kha bantuk pawl khi nifate kan nunnak ah dawrkhan kan ṭhut tik zongah hawi le kom hna he Hakha ṭhawng kan ṭhut tik zongah te a fusal kun kan ṭhut vai len te kan i celh hna nak zongah hmun kipi khua kipi khua kan saknak kan tuah kan sermi kan chim kan phuan kan zeizong vialte hi kan nunnak cio pumpak cio pakhat vun i ruat ṭhan hna tuah si ti kha hika hin sawm kan duh hna i ngakchia pa pakhat te kha a nu nih fim a chim a cawnpiak. Cucu hmual ngei tahchunhnak ah khan nan rak rel tawn ṭheo lai i I cu ahcun zeitin dah si tiah cun ngakchia pa te kha Khrihfa ram i ummi an si ko bianabia Hakha te hna Khrihfa ram ah khan a ummi an si. I cucu te cu a nu nih khan a cawnpiak Khrihfa nuncan ziaza zeitluk in dah te zeitin dah na nun ding a si Khrihfa kan timi cu hiti hin nun ding a si khata khan nun ding a si cucu chim lo ding a si. A nu nih khan zamfatin te kha a cawnpiak a cawnpiak lengmang i a donghnak ah khan a fapa te nih khua a ruat i a nu kha bia a hal. Cu a nu bia a halmi te cu a nu nih khan zeitik hmanh ah a philh kho ti lo. I cucu te cu zei bia dah a si tiah cun a nu nih a cawnpiak cawnpiak lengmang hiti hin um ding a cawnpiak lengmang tikah khan a donghnak ah a nu halmi cu ka nu kei tah Khrihfa he ka hmu bal hna maw a ti. A nu nih a cawnpiakmi sining le nifate an nun ṭimi hna Khrihfa hna i an sining kha aa lo lo. Cu tikah cun ka nu kei hi Khrihfa he ka hmu bal hna maw tiah bia a hal an ti. I kan di zong an chim tawn kha ti. Khrihfa pawl le an biakmi Jesuh Khrih timi hi cu ka uar ngaingai. A cawnpiaknak zong tlangcung cawnpiak te hna ka uar ngaingai ko na tein Khrihfa mi an nunning ka zoh tikah Khrihfa si cu ka duh lo ee tiah i a ti. I cucu nihin ni a hrin ṭhan tiah a timi hna ti Pathian fanu le fapa tiah a timi hna Bawipa ka pa ka pa tiah a aumi hna kan nun ah hin tampi hi kan hmuh rih tawnmi kha a si. I curuang cun kuatkhatnak Peter dal khat relnak 15 chungah nannih an kotu hna Pathian cu a thian bantukin nannih zong thiang ve u. Nannih an tlanhtu hna Pathian cu a thian bantukin nannih zong thiang ve u. Cathiang nih tiah a run peh rihmi kha biakam hlun chung zongah ti Pathian nih kan biakmi kan Pathian a thian caah nannih zong thiang ve u tiah Israel mi pawl an i cawnpiak lengmang mi kha Peter cakuat zongah khan hun telh a si. Catialtu nih a hun telh ve mi kha a si. Thazaang a hun pek mi hna a si. Biakam thar lawngah i cawnpiak si loin khan biakam hlun zongah khan cu bia cu an rak i cawnpiak tawnmi a si. Kan biakmi kan Pathian a thian caah nannih zong thiang ve u ti kha a si. Kan biakmi kan Pathian sualnak aa neh lo caah kannih zong i neh hlah u si ti kha a sullam cu a va si ti khi ka hin kan hmuh khawhmi a si. I bianabia pakhat kan vun chim ṭhan a si siah cun nuhmei nu ṭheuṭheu cu nuhmei pawl hi an kong ṭial a sa ngai te ti. Nuhmei nu le a fapa te ṭhiamṭhiam cu lan an shoh ti si lam an leng i lam an va leng zan thla pavang tang te ah khin lam an leng ti si. Lam an leng i a nu nih khan cu cu ah cun zeite dah a cawnpiak ti cu ti ah cun Pathian cu khuazakip te a ummi Pathian a si zia te kha a cawnpiak. Nu le deuh hi fale Pathian bia a cawnpiaktu kan rak si ko rua hi ti. I an kal pa Pathian bia te cu cawnpiak a cawnpiak i Pathian cu khuazakip ah a ummi a si ti kha vun cawnpiak tikah cun fale hna khi ti kum ruk tang hrawnghrang kum ruk hrawnghrang bia hal khan ṭhawng tuk i bia kha a vun hal lengmang. Ka nu Pathian cu khuazakip ah a um a si si ahcun khika meiceu a umnak inn chung te ah khin Pathian hi um hnga maw a ti. Ah ka fa maka zong khin Pathian kha a um. An vun kal deuh. Ka nu a si si ahcun mah horkuang chungah khin ta Pathian um hnga maw? Ah a um ko ee. Ka fa Pathian cu kan chim cu khuazakip te hin Pathian cu um ko ee tiah a ti. I an vun kal deuh i dawr te an va phan i mah dawr ah cun changreu tete kha an vun zuar hna tikah a hmuh i mah kha ei a vun duh cang tikah khan a fapa te nih a timi cu ka nu ka pawchung i a ummi Pathian nih dawkaw changreu ei ka duh tiah a ti cu a ti. I cu tikah cun a nu nih khan a tei ti lo changreu te kha a cawk piak ti kha kan hmuh khawhmi a si. An chim tawnmi bianabia pakhat te a si. A chung ah khan Pathian khuazakip ah a um caah khan a chung zong khan Pathian kha a um ti kha a cohlan. Cucu a si ngaingai mi si. Kan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si. Kan chung ah hin Thlarau pek cangmi kan si cu kan nih cu. Ti Khrihfa a si cangmi hna, zumtu a si cangmi hna cu Pathian dawtnak a thei cangmi hna cu Thiang Thlarau nih umpimi kan si hna cu. I cu tikah cun kan chung a ummi Thiang Thlarau nih hin zei hi dah ei a duh? Ti Ngakchia pa te nih cun changreu ei a duh a ti. Nang tah na chung a ummi Thiang Thlarau nih hin zeidah ei a duh? Ti. Na ka hin tah zei he dah chuak seh ti an duh hnga? Ti. Na kut nih hin na mit nih hin ti mino pawl mino kan si lio caan ah ti kan kut nih hin kan lungthin nih kan thazaang nih hin zeitin khin dah zei rian dah ṭuan seh ti a duh hnga? Kan chungah hin zei hi dah rawn seh ti a duh hnga? Ti i cucu nihin ah Thiang Thlarau bawmhnak thawng in bia i hal lengmang hna u si ti kha sawm kan duh hna. Bawipa nih a kan pekmi Thiang Thlarau hi kanmah bawmh ding ah ready a si zungzal. Thla nan cam tikah zeitindah nan cam tawn? Thlacam ding ah Pathian nih pek ding ah ready tuk a simi cu Thiang Thlarau rak ka bawm. Thianghlim tein ka nun khawhnak hnga ding ca rak ka bawm timi bia khi Thlarau nih bawmh ding in a kan duh tukmi thlacamnak pawl, biahalnak pawl, thluachuah pawl an si ti kha hika hin langhter ka duhmi a si. I minung mithmuh in kan ṭihzah ngaimi minung hna hmai ah tah zeitindah kan nun vun ruat ṭhan ve hmenh. I kan ṭihzah ngaimi hna, kan upat hnami minung hmai ah khin zeitindah kan um? Bianabia kan chim a si siah cun e sang sang khat zong auto sang ah khan zan pumh khawh lio a rak si lio ah hin hite ka rak chim bal e Daw Aung San Suu Kyi vai Laitlang ah a rak tlung. I cucu pawl cu kan bawi le pawl nih upa pawl nih sang upa pawl nih hei ti ko seh don ding a va si. Cu kan don lai kan ti tikah cun inn umnak thil in aa thawhmi aho hme kan um lo cu. Ti kan sunloih bikmi kan thil a simi Lai thil te kan i hruk cu ti. Mah dih in cun thianghlim tein khan kan um sathau te kan i thuh e kan pum zong kha thiang tein mah dih in cun bia a chimtu ding nih khan bia ṭhalo ka chim sual lai silo sile ka biachim hi kaa palh sual lai a ti i a chim hngami vialte kha ca in dakaw aa ṭial dih cu ṭha tein a chinh ta dih cu ti upatmi vawlei cung mithmuh in kan upatmi hna minung hna hmai ah kan khuasak tin tuk cu mu cucu a si ti palhnak um lo kha kan i zuam ti kan biachim holh rel in palhnak um lo kan pum i a langmi physical appearance in khan thurnak um lo te kha kan si khawh chungin aa zuammi kan si. Pastor te hna hmai zongah kan upatmi hna an si, kan ṭihmi hna an si. An hmai zong zeitindah kan um kha kuak kan zuk khi hi pastor para khi eh kan hnu lai te ah kan chiah hei ti bantukin te hlan lio sining khuatalai sining khen ta. I ma cu te hna i biakinn chung te hna zong kan ṭihmi hna hmunhma a si kan ti biakinn chung te hna cun kan i rinmi khi a tam tuk kan hrialmi thil pawl kha an tam tuk i langter ka duhmi cu kan biakmi kan Pathian mit hmuh khawh lo Pathian nifate kan nunnak kan pawngte kan sining a kan hmu zungzaltu biak awk a tlakmi thangṭhat awk a tlakmi ti a thianghlim tukmi ṭhatnak in a khatmi na pa hi ka pa hi a hmaika khua kan sak tikah ni inn chung a hmaika hika biakinn chung a hmaika zatlang nui khua kan sak i a hmaika ah khua kan sak tikah hin amah upat ṭihzah bu tein vawlei cung bawi hna kan ton tik i ṭihzah upat bu tein kan ton hna bantuk te hin i ralring lengmang tein vawlei cungah hin kan Khrihfa nun ah hin khua sa hna usi ti kha sawm kan duhmi hna a si. Zeihmanh ruat huaha lo i nun khi a fawi tuk hringhran. Zei kan ruah huaha lo cun ka pawng ah hin Pathian a um dakaw, Pathian nih a ka hmuh dakaw, chunglei hin Thiang Thlarau pekmi ka si dakaw ti ruat huaha lo in khua kan sak tikah cun Pathian ngaihchiatnak tampi kan nun ah hin kan tuah lengmang lai. Pathian nih cun a kan ngaithiam lai lo ti cu a si lo natein Pathian a ngaih a chia ve lengmang. Ti sualnak kan tuah tikah hin Bawipa nih a kan ngaithiam lai lo ti cu a si lo, a kan ngaihthiam ko lai. Ngaihthiam cia kha kan si cang. Sihmanhsehlaw a ngaih cu a chia. Ti a ngaih cu a chia. Zia hi tluk in ka khamhmi ka fanu dawt hna nih hin, ka fapa dawt hna nih hin zia ka nawl hi an ngaih lo e, zia an ka upat lo e, ka duhning hi an nun lo tiin kan biakmi kan Pathian a ngaih a chia. A kan khamtu a lianngan tuk hringhranmi Pathian ngaihchiattertu zumtu si ding hi ṭih a nung tuk hringhran. I hlanlio Khrihfa hna kha an nunnak an sinak chungah aa telmi cu zeidah si tiah cun dawtnak charity, love, purity hi a si ti. Charity kan tiah cun pakhat le pakhat an i zohkhenh, zawn an i ruat, midang bawmchanhnak hei ti bantuk, love ti i dawtnak innchungkhar khar pakhat bantuk te an nung. Mah dih in cun purity, thianhlimnak te an nun a thianghlim. Cucu pathum te cu an sinak chungah khan aa telmi a si. Phundang kan chim a si siah cun an size khi a si, an lekhana khi a si. I cu bantuk pawl i an va nun tikah khan khua an va saknak, an tlik an zamnak, Jerusalem in an va tlik an va zamnak paoh ah khan cu bantuk an sinak te cu an va lengter tikah khan a pawngkiang minung hna nih khan an rak zoh hna i an nun ah khan Kawl holh kan i hlan ṭhan ahcun ṭhuchia hmuh a um. Midang he an i lo lo. Zum lotu hna kan timi hna, Pathian a cohlang lomi hna, Greek mi hna, Rom mi hna, Judah mi hna khan an sining aa lo lo. Aa thleidangmi te khi a um. Cu aa thleidangmi cu cu nai kan chimmi thianhlimnak te hna kha a si. I dawtnak te hna kha a si. Cucu pawl cu an sining an zoh tik hna dakaw midang nih khan ti Antioch khua ah khan aw hi hna hi Khrih zultu pei an si hi tiah an rak ti hna i Khrihfa kan timi kha a voi khatnak Khrihfa kan timi cu Khrih zultu tinak kha si cu mu. I Khrih zultu kan timi Khrihfa kan timi bia hi Khrihfa hna an sinak chungin a chuakmi in midang nih an rak auhmi hna min a si zia kha hi kan i putmi min a si ti kha hika hin langhter ka duh. Cu bantuk an sinak cu an hmuh hna tikah cu lio caan ah God fearers tiah an timi hna khi cozah zong zei kan ti lai i bochan awk ṭha lo in an ruat i cun an biakmi zong kha zei kan ti lai Pathian tampi a biami an si ṭhatnak zong an biaknak nih khan a cawnpiak hna lo tikah i dawt ding zong a cawnpiak hna lo tikah bawmchan ding zong a cawnpiak hna lo tikah khan ha ṭa ṭa in an lungthin chungah khin biaknak dang a hlam zungzalmi vai sifak santlai lo hmainu hmaipa zei mi nih zei ah rak rel lomi minung pawl tampi an rak um hna i cu pawl ko nih cun cu Khrihfa pawl cu an hmuh hna tikah an sin va i tel ve khi an duh tuk hringhran. Te. Cu ruang cun Paul a rian ṭuannak mission rian a ṭuannak khan teinak khatluk i a rak hmuh kha caan tawi te chungah Paul nih khatluk in mission rian a ṭuannak teinak a hmuhnak a ruang kha zeidah si kan ti ahcun tunai thil cangmi ruangah cun a si. I Khrihfa mi tlawmte Paul nih a va dermi hna Khrihfa mi tlawmte an sining kha an zoh hna tik an hmuh hna tikah khuazakip a va petmi a va zammi Khrihfa hna pawl an sining kha an hmuh hna tikah an sin i tel kha an duh tuk tikah khan Paul a thawngṭha chimmi kha fawi tuk in an rak cohlan tikah fawi tuk in Khrihfabu hna zong kha a derh lengmang. A sau bik a umnak cu kum thum lawng um cu kum khat le cheu te hna a kum zong tling lo in khan Khrihfabu a va derh khawh lengmang mi kha cu Khrihfa hna mi tlawmte an sining an nunning ruangah khan a rak si ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. Africa ah missionary pa pakhat kha mission rian a va ṭuan i mission rian a ṭuan ah khin teinak hi a hmu sasai lo i lungdong ngai in khan a kal lio caan ah khan lampawng ah voikhat cu ngakchiapa pakhat kha khi tidin awk rawl ei awk ngei lo in khin khi zeihmanh zong khi cawlcang kho nawn ti lo in khin a hmuh ti si. I makha pa kha a zoh i a lak i thiang tein khan a kholh i rawl a pek i si zong kha a pek i khati khan ṭha te khan a cawmdoi. Angelina Jolie bantuk he a salai cu te. I a cawmdoi a cawmdoi i cu pa nih cun i cu missionary pa cu a timi zei a si tiah cun nangmah hi Jesuh an timi cu na si maw tiah a ti. Nangmah hi Jesuh an timi cu na si maw ee tiah a ti. Cucu pa i an nunnak in khan Jesuh muihmai kha a cuanter ti kha hika kan hmuh khawhmi si. Cu pa i an nunnak ah khan Jesuh muihmai a cuang ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. I cu ruangah cun tuchun caan ah hin nang le kei zong kan pawng kiang ah hin Khrihfa a si lomi hna mi tampi he khua a sami kan si hna hi mu. I khual kan tlawnnak ah Khrihfa a si lomi hna he kan i pehtlai hna. I cun sianginn kan kainak ah Khrihfa a si lomi hna he kan i pehtlai hna. Kan pawng kan kiang ah hin Khrihfa a si lomi hna biaknak dang hna he khua a sami kan si. Anmah he ṭhu chia hmuh pakhat te an sin in aa thleidangmi kan sinak a um lo a si siah cun zei hen a ṭhahnem ti zei hen a ṭhahnem. I cu ruangah cun kan nun hrimhrim ah hin vai cu bantuk in hlan lio Khrihfa mi hna bantuk ngaingai i kan va si khawh lo hmanh ah kan nun ah hin Pathian a muisam Jesuh Khrih a muisam a cuan ding le kan nunnak in midang hna nih khin Khrihfa rak can hmanh khi an va duh ding kha a biapi ngaingaimi kha a si. Kei hi mission a chimmi zong si anah ka si i cucu lei cu biatak te zong in khan kan nun in mission rian ṭuan ding zong kha sianginn ah biatak te kan i cawnpiak tawnmi kha a si. I cu ruang cun innchungkhar khar khua kan saknak ah kan nu le kan pa sin i bia kan chim tikah kan fale hna sin i bia kan chimmi pawl zong khi ka fa a sa men tiah ti hrimhrim hlah. Kan biaknak hi Pathian kan upatnak hi vai na fanu na pehtlaihnak ah khin a lang cu na fapa na pehtlaihnak ah khin a lang nu le va hna kan i pehtlaihnak bia kan i ruah hna nak ah hin rian kan va ṭuannak company rian kan ṭuannak dawr rian kan ṭuannak ah ti khi seisai i rian kan ṭuannak ah kanmah le kan cawl kan cangnak rian kan ṭuannak kip cio cung ah hin Pathian kan upatnak kha a va langh dih cio awk a si ti kha hika hin langhter ka duhmi a si. A tlawm bik in ka fa a si ko ti i duh tawk in kan hmur kan ka a chuakmi te zong khi Pathian kan upatnak le kan upat lonak a langhnak a rak si ti kha hika hin vun langhter ka duhmi a si. I cu ruangah cun hika hin tu chun caan ah aa pummi hna Bawipa hi ṭih deuh ko hna tuah usih. Ti Bawipa hi ṭih deuh ko hna tuah usih. Kan sinak chung hin Pathian sunparnak hi lang deuh ko tuah usih. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si ko rua e. Bawipa na cungah kaa lawm ti liang ti tiang lawng khi a si lo a si rua lo ti kha kei ka ruat lengmang. Bawipa nih hman a kan duh cio cu kanmah le kan si khawh tawk tein Pathian nih hin kan nunning i thianhlimnak in a sual kan huat i a vai a si khawh chung in Thiang Thlarau bawmhnak in sual kan hrialnak le Pathian ṭhatnak kan i hrawmnak le Pathian a thiannak kan i va hrawmnak in khin Pathian nih hin sunparnak hi hmuh a duh ko dakaw ti kha hika hin tuchun caan ah hin langhter ka duh. Bawipa ṭih deuh ko tuah hna usih. Bawipa upat deuh ko tuah hna usih. Sual hi hua deuh ko tuah hna usih. Sual tuah hin i nuam lo deuh ko tuah hna usih. Pathian nih sunparnak a hmuh ko lai ti te kha tuchun caan ah hin tlawmpal te vun langhter ka duhmi a si. Tharami umphum a si le Pathian sunparnak caah si ko seh tampi ka lawm.